Tyr draw i ymuno gyda ni, Sul yma, 15 Rhagfyr. Llanllanas pob oed yn y bore, yng nghanolfan yr Eglwys Newydd Caerdydd a hynny am ddeg. Dathlu geni rhyfeddol Iesu Grist ydy'r bwriad, a hynny drwy grefftau, gemau, bwyta, cymdeithasu. A hefyd bydd premier cartŵn y bugeiliaid. Hwn yw Iesu. Hwyo! Iesu yw mab Duw fydda tyfu fyny wneud pethau rhyfeddol. Gwyddiad braf i'r teulu cyfan ydy hwn, plant, rhieni, teidia, neinia a ffrindiau. Yna, yn y pnawn draw i neuad y methodistiaid yn yr Eglwys Newydd am dri, fe fydd carolau a chacen yn cael eu cynnal. Tyn, i ddathlu'r dolig.